Þann 26. oktober 2019 verður kosið sameiningu Borgarfjarðarhrepps, Djúpavogshrepps, Fljótsdalshéraðs og Seyðisfjarðarkaupstaðar. Markmiðið með sameiningunni öflugt sveitarfélag sem skapar sóknarfæri til framtíðar með skilvirkari stjórnsýslu, fjölbreyttara atvinnulífi og sterkari rödd gagnvart stjórnvöldum. Sveitarfélagið verður landfræðilega langstærsta sveitarfélag landsins með 5.000 íbúa. Sameinað sveitarfélag verður sterk eining í hagsmunabaráttu fyrir bættum samgöngu og byggðamálum. Fjarðarheiðargöng í framkvæmd forgangsmál. Að ljúka við Axarveg og Borgarfjarðarveg og krefjast þess að veittir verði fjármunir í uppbyggingu Egilsstaðaflugvallar með öryggissjónarmið í huga og að hann verði vænlegri valkostur til þjónustu alþjóðlegrar flugumferðar. Öflugar samgöngur. Að íbúar geti sótt þjónustu á milli byggðakjarna grunnurinn að því að vel takist við sameininguna. Hlúð verður að menningu hvers sveitarfélags fyrir sig og hlúð að grasrótinni á hverjum stað. Menningarhús og félagsheimili verða áfram í hverri byggð sem og menningarviðburðir og hátíðir. Tryggja á sterka tengingu við hvert byggðarlag með heimastjórnum. Með heimastjórnum verður valdi dreift og áhrif heimamanna tryggt. Þær sjá nærverkefni og deiliskipulag, en sameinaða sveitarfélagið leggur heildarlínurnar. Í nýrri umhverfistefnu verður hlutverk náttúruverndarnefnda á hendi heimastjórna sem best þekkja nærumhverfið. Skrifstofa verður áfram á hverjum stað og rafrænar lausnir nýttar til funda og bættrar þjónustu. Leik- og grunnskólar verða áfram á hverjum stað. Sérfræði þjónustu og faglegan stuðning við skóla á að auka. Meiri slagkraftur ætti að fást í uppbyggingu framhalds og háskólanáms með bættri fjarþjónustu og öflugri símenntun. Sameinað sveitarfélag verður fjárhagslega sterkt og getur staðið við núverandi skuldbindingar, greitt niður skuldir og leið sinnt viðhaldi og framkvæmdum. Sameining ætti að skila sér í betri nýtingu fjármuna og bættri þjónustu við íbúa, styttri biðtíma eftir sérfræðingum og aukinni skilvirkni. Með fjölbreyttara atvinnulífi eftir sameiningu á að verða auðveldara að takast á við sveiflur í atvinnu og íbúaþróun og aðstæður að skapast fyrir vaxtarsprota í nýsköpunar, þróunar og þekkingarsamfélaginu. Stefnt að bættri þjónustu á öllum sviðum, að nýta hagkvæmni og skilvirkni stærra sveitarfélags og rafrænar lausnir til að bæta gæði þjónustunar. Meðal annars að þjónusta við börn og fjölskyldur verði samþætt með hagsmuni barna í forgrunni og þjónusta við eldri borgara eld þannig að fólk geti lokið sínu æviskeiði í heimabyggð. Vert að hafa í huga að sama hvernig kosningin fer, þá er hún einstakt tækifæri fyrir okkur öll til að ná brýnustu málum Austurlands á dagskrá. Við hvetjum alla til að taka þátt í umræðunni og styrkja lýðræðið með því að kjósa.